Олорун үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Мин Үчүгэйэп Александр Лукич диэммин, Таатта улууһуттан сылдьабын. Бу Клинок быыстапкатыгар художественнай конкурска кыттан бу «Слышу запах белого самана» диэн үлэм бастакы миэстэни ылан бу үөрэн-көтөн турабын. Бу үлэм Эспиэртэр бастыҥ сыанабылы биэрэннэр Кыһыл болуоссакка баар историческай музей салалтата музейга ылабыт диэн этии киллэрбитигэр музейга биэрээри быһаарынным. Бу үлэбин онтон аан дойду барыта көрүөҕэ. Саха сирин маннык үрүҥ ойуун баар эбит диэн дьон-сэргэ биһирээн көрөн сөҕүөхтэрэ, махтайыахтара диэн эрэнэбин. Знаете, это очень качественный нож. Настоящий якут. Очень качественно сделан. Нож очень легкий, хорошо в руке лежит. Ножны, качественные ножны сделаны со шкуры рыбы. Ну и, как положено, оберег, кусочек конского хвоста. Очень хорошие мастера. Нож легкий. Вот просто удивительно легкий. Лежит в руке, классно сведен вот он. Он очень острый нож. Но вот на выставке я сколько смотрел якутских ножей, вот этот нож этих мастеров, ребята, конечно, очень молодцы. Советую к ним подойти. Ребят, нож волшебный. Просто он прям вот как будто всю жизнь у меня в руке был. Молодцы, молодцы, ребята. Шикарно. Посмотрите, ножны какие красивые. Все качественно. Прям рад, что такой нож мне достался. Нет, давайте сделаем. Он хочет дешевле. Шикарный нож у вас, ребят, молодцы. Прям понравился. Ну что, будем постоянно теперь вас на выставке смотреть. Сейчас еще и друзья захотят такие же ножи купить. Так что что, будем к вам отправлять. Сейчас карточки все возьмем. Адреса, телефоны у вас. Молодцы, хорошие мастера. Прям. Спасибо. Спасибо вам большое. Молодцы. Бу үлэбин былырыын күһүҥҥүттэн саҕалаабытым. Бастаан Мандар Уус хомуурунньугун көрбүтүм. Быһах хомуурунньугар онно киниэхэ отоһут быһыччата диэн баар. Ол отоһут быһыччата бу ойуун быһаҕын кытта дьүөрэлээн маннык оҥорорго быһаарыммытым. Суортумустаах хорогу курдук бу суортумус отоһуттар уонна ойууннар эмтиир аналлаахтар. Бу кини хаанныыр даҕаны, эмтиир даҕаны уонна онтон хараҥа күүстэри тэйитэр хомуһуннаах бу маннык суортумса буолар быһах. Маһын чааһыгар киирдэххэ маһын этин түспүт маһыттан ыллым уонна бу оҕус муоһуттан, оҕус кутуругуттан кыынын оҕус кутуруга бу кэннэ оҕус муоһа буолар. Тоҕо диэтэххэ ойууттар бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсөр буоллахтарына саха ойууна оҕус буолар, онтон тоҥус киэнэ бур таба буолар. Оннук кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрсөллөр. Онтон бу этин түспүт маһы энергията сүрдээх күүстээҕин бары билэбит. Онно бу мин бу дүлүҥүөр бу алгысчыттар үөһээ айыылары кытта алтыһар бэлиэлэрин ыллым. Онтон бу кэнниэр буоллаҕына уруну иччи бэлиэтин ылан туруордум. Көтөрдөрө буоллаҕына, онтон биһи билэрбит курдук ойууттарбыт, кырдьаҕастарбыт чыычаахтан хаҕалаан хотойго тойон кыылга тиийэ көтө сылдьаннар сирдээҕи уу аннынааҕы сиэр-майгы хайдах бара турарын ону дьэ биллэрэллэр. Харысхала диэххэ, саха киһитэ оттон Дьөһөгөй оҕото буоларын быһыытынан сылгы сиэлэ суох син биир сатаммаппыт. Ол иһин киллэрдим. Уонна бу үс куппут манна бу киирэ сылдьар. Бу үлэм онтон музейга турдаҕына мин баҕа санаам саха ойууна, үрүн ойууна аар саарга оттон дьон-сэргэ билэн, көрөн, истэн сахалар маннык улуу дьоннордоохтор эбит диэн баҕа санаабын онтон этэбин. Биирдэм оттон музейга киирэн хааллаҕына, биир эмэ оттон саха да киһитэ көрүөтэ. Ну, мечтал давно купить якутский нож. Увидел мастера, и как бы первый нож в моей жизни якутский. Самый большой взял с ребенком. Ну, как бы мне очень все нравится. Ну, именно и сталь, и работа, и красивые как бы, оформление. Выставкабыт бүгүн бүтэһик күнэ мантан киэһэ награждение буолар. Ону долгуйа күүтэбит, долгуйабыт. Күндү көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ үрдүк ситиһиини, дьолу-соргуну. Ити курдук.